السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Дала дешачун мовлат къоабал долда, сагӀа къоабал долда, Дала ший духьа долда. Сехана дукха мовлаташ дийшад, укх деношка дукха наха шоашта пайхамар везарг гучадоаккхаш, нах, гаргара нах чу а бехаш, сагӀа а луш, мовлат дешаш, Даьла хьоахавеш, гаргалолаш юха керда а йоахаш моттиг я. Вайна пайхамар везар белгало я-кх вай вӀаший дукха дезаш дале. ХӀана? Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, эггара сутара хиннав из вай вӀаший дукха дезара ший уммат дагадоаллаш. Вайга вӀаший къахетаме хила яхаш хиннав из. Оаш къахетам бой, Дала къахетам бергба шух, яхад цо. Оаш вӀаший гешт дой, Дала гешт дергда шух, яхад цо. ТӀаккха из пайхамар везар тахан вай хьаийцача, цун гӀулакхах хӀама хьаийцача, эггара хьалха вай хьаэца тоам болаш дар малагӀа да? Вай вӀаший дукха дезар. Вай вӀаший дукха дезе, пайхамар везар белгало я вай из. Нах безаш вола саг, нахацара гаргало тоае гӀерташ вола саг, из пайхамар везар белгало шийгахь йолаш вола саг ва-кх из. ТӀаккха вай пайхамаргахь долаш дола хӀама хьоахадаьд вай, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, дӀадахача пӀаьраска дийнахьа вай пайхамар Макка чу хьаваь ва из, Мадинат чу дӀавелла воал из. Вай пайхамар, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, да Ӏабдуллахь хиннав, нана Аминат хиннай. Сигаленашкахь Ахьмад аьнна цӀи йоаккхаш хиннав вай пайхамар, лаьттанашкахь Мухьаммад аьнна цӀи йоаккхаш хиннав из. Да Мадинате дӀавелла воал цун, нана Маккани Мадината юкъе Овба яхаш цхьа зӀамига юрт мо моттиг я, Мадинатера цӀайоагӀаш, цига дӀаелла йоал цун. Да пайхамар хьавеллехь веннав, нана пайхамара 6 шу даьлча еннай. Везан Даьла, аьнна, аьлар йоах пайхамара, шийна Дала пайхамарал денначул тӀехьагӀа, сай даь-наьна гешт дар деха пурам да сона, аьнна. Дала пурам далацар шийна, аьннад. ХӀана аьлча ислам хьадалалехь дӀакхалха нах ба уж. Везан Даьла, сай нанна зерате ваха пурам да сона, аьлар аз. Дала пурам далар шийна зерате вахар ше, аьннад пайхамара. Пайхамара хотталуш дола хӀама, кхы цун воша а, йиша а воацаш цхьаь хиннав пайхамар. Пайхамара дезалхо ворхӀ дезалхо хиннав аьнна хьоахавир вай. Царех ялх дезалхо пайхамар дийна воллашехь, дезалхо валар сага ховргда, хӀара сага цул халагӀа хӀама доацаш хала болх ба сага тӀабоагӀар дезалхо къастар яхар. Ялх дезалхо пайхамар дийна воллаш веннав пайхамар. Пайхамарал тӀехьа висар цхьа дезалхо ва, из ПаьтӀамат я, из 28 шера мара яьха яц, 28 шу даьлча еннай из. ПаьтӀамат ялар пайхамарал тӀехьа цхьаболча Ӏаламнаха кхаь бетта яьхар из йоах, цхьаболча Ӏаламнаха ялх бетта яьхар из йоах. ПаьтӀамат из пайхамар леча хана, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамар леча хана ПаьтӀамата аьнна дош да-кх, пайхамара йоӀ я-кх из. Дала доккхача даржага кхоачаш я из хӀама, амма бакъда пайхамар валар хала долаш аьлар цо йоах, е ди бӀаргагучул Дала дунен чу хьа ца кхоллаш йита ялар со, аьнна. Иззал пайхамар валар хала хиннад, ПаьтӀамата хиннад, пайхамара асхьабашта хиннад. Пайхамар валар укх бетта чухь да. Пайхамар Дала дунен чу вайтар оршот дийнахьа хиннад из, оршот бус хьаваьв пайхамар, укх дунен чухьара дӀавалар пайхамара оршот дийнахьа хиннад. Из пайхамар, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, أول النبيين خلقا, Дала эггара хьалха пайхамар ваьр вай пайхамар ва йоах. Эггара хьалха Дала пайхамарал деннар вай пайхамар ва. فكان نبيا وآدم منجدل في طينته. Адам топпарах хьа а ваь уллача хана Дала вай пайхамара пайхамарал деннадар йоах. Адам топпарах хьа а ваь уллача хана вай пайхамара пайхамарал деннадар яхачун цӀаьхха цхьа къамаьл доагӀа. Адам пайхамар ялсмален чухь шийга ма баа аьнна болаш бола сом биа а биа, ялсмалера араваьккхав Адам пайхамар. Даьлага хьоасталуш ше даьча гӀалатлон шийна гешт дар дехаш, Адам пайхамар кхайкар йоах вай Даьлага: «Везан Даьла, хьай Мухьаммада хьакъ духьа гешт де сона», — аьлар цо йоах. Дала аьлар аьнна доагӀа Адам пайхамарга: Мухьаммад сенах вовз хьона?» — аьнна. «Везан Даьла, Ӏа со топпарах хьа а ваь, Ӏа сона са чу а дайта, эггара хьалха аз ши бӀарг хьабийлача, Везан Даьла, хьа Ӏаршан яздаь латташ бӀарг дайра сона: لا إله إلا الله محمد رسول الله», — аьнна. «Сона хайра, Везан Даьла, хьай цӀерах цӀи а хетта, укх дунен чу Ӏа вайтаргволаш вола хьа пайхамарал дезагӀа долаш дола хӀама Ӏа хьакхелла доацилга хайра сона. Из сайна хайнадале хьога кхайк со Мухьаммада духьа, гешт де ях аз хьога», — аьнна, аьлча, цун духьа Ӏа сога аьлча, аз гешт дергда хьона, аьнна, Дала Адам пайхамара гешт дир, йоах. Иштта веза пайхамар ва Дала вайна веннар. Дала синош хьакхоллача хана, Дала: «ألست بربكم», со шун Даьла вий, аьнна, синошка хаттар деча хана, эггара хьалха: «بلى, бакъда, хьо тха Даьла хилар», — аьнна, эггара хьалха жоп деннар вай пайхамар ва, йоах. Синош, мел долча синошта юкъе эггара хьалха: «بلى, бакъда, хьо тха Даьла хилар», — аьнна, жоп деннар вай пайхамар ва. Дала Адам пайхамар ше хьакхелла мел долаш дола хӀама لأجله, из пайхамар бахьанца кхеллар, аьнна, иштта хьоахадаьд. Цу пайхамара цӀи Ӏаршан тӀа яздаь латташ хилар хьоахадаьд. Малейкаш вай пайхамар хьехавеш хилар. Сигаленашкахь вай пайхамар цар хӀара сахьат чухь хьехавеш хилар, цун цӀи йоаккхаш хилар, из хьоахадаьд. Моллал кхайкаш болаш болча муаззинаш, Дала хьа мел дайтача дийнахьа ламаза кхайкача хана, пхе ламаза пайхамара цӀи йоаккхаш, из хьоахавеш хилар вайна белгалдолаш латташ да. Хьалха дӀадаха долаш долча кутубашкахь, Дала доссадаь долаш долча кутубашкахьа, из пайхамар хьоахаваь хилар, из хьоахадаьд. Цун куц а хьоахадаьд, цун асхьабаш хьоахабаьб. Цун уммата куц а, вай куц а хьехадаьд, хьалха дӀадахача жайнашкахь иштта хургда цун уммат яхаш. Из пайхамар дунен чу валарца сигаленашкахь лакхдоалаш дола шайтӀа, кхы лакхдала бокъо ца луш, Дала шайтӀа лакхдоалаш йола моттиг дӀакъайлай. وجعل خاتم النبوة بظهره, цун букъа тӀа пайхамар хилара мухӀар тоӀадаь Дала дунен чу вайта ва из. Из мухӀар тоӀадаь дар цун, шайтӀа сага дегӀа чудоалача метте букъа тӀехьашкахьа из мухӀар тоӀадаь вар из. سمي أحمد аьнна цӀи яьккха ва из, ولم يسم به أحد من قبله, из вале хьалха Ахьмад яхаш йола цӀи цхьан сагах яьккха хиннаяц. وبأنه أرجح الناس عقلا, хьаькъалгахьа, массадолча адамал хьаькъал чӀоагӀа долаш, хьаькъалгахьа чӀоагӀа вар из аьнна, иштта хьоахаваь ва. Жабраил малайк вай пайхамара бӀаргадайна хилар хьоахадаьд, على صورته التي خلقه الله عليها, Дала ше хьакхелла долаш долча сурата тӀа Жабраил малайк бӀаргадайна хиннав из пайхамар. Дала гарга вигав из пайхамар сигала ваьккхача бийсанна, цхьаккха Дала хьакхелла долаш дола хӀама гарга ца дугача метте, Дала шийна цу метте, езача метте, цӀенача метте гарга вигав из аьнна доагӀа. Масса волаш вола пайхамар цу вай пайхамара дийнавар аьнна доагӀа. Цу масса вола пайхамараш, малайкаш вай пайхамарца цхьана ламаз дир аьнна доагӀа. Вай пайхамар сигала воаккхача бийсанна, вай пайхамар Маккара Байтул-Мукъаддас дӀа а вига, Байтул-Мукъаддасера сигала ваьккхав пайхамар. Из сигала воаккхача бийсанна, Маккара из Байтул-Мукъаддасе дӀакхаьчача, Буракъа тӀа вагӀаш, Жабраил, Микаил малайк дар цунца аьнна хьоахадаьд. Из Буракъ къаьстта малагӀа Буракъ яр аьнна хьоахадича, Жабраил малайк дахар йоах ялсмален чура, из хьайда доаладе вай пайхамар Байтул-Мукъаддасе дӀавига аьнна. ТӀаккха цу ялсмален чу хьакхелла 70 Буракъ яр цу чу, 70 эзар Буракъ яр цу чу. Уж 70 эзар Буракъа юкъера цхьа Буракъ яр даарагӀа, маларагӀа дӀахаьда юстара маьлхар йолаш. Жабраил малайка хаьттар цунга, йоах, хьо иштта маьлхар хӀана я аьнна. Со маьлхар хилар фуд? ТӀехьарча заман воагӀаргволаш Мухьаммад пайхамар ва аьнна хезад сона. Из пайхамар воагӀаргва аьнна аьлча денз, цу пайхамарга чам тӀабаха, из везар мерзо котдаьнна, укх ялсмален чура безам дӀабаьннай со, аьлар цо. Из Буракъ я Жабраил малайко хьайоалаяьр. Цигара вай пайхамар, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Байтул-Мукъаддасе дӀа а вига, из буракъ чӀугах дӀа а йихка, Жабраил малайкас дӀай-хьай довла оалаш, Адам-пайхамара хана денз цхьа мел волаш вола пайхамар дӀай-хьай воаккхаш, дӀахьалха а ваьккха, вай пайхамар имам волаш, царга ламаз дайтад. Даьлера салам-моаршал масса волча пайхамара хилда. Вай пайхамара из Дала шийна даь дикаш дӀадийцар, цар шоашта даь дикаш хьа а дувцаш, ИбрахӀим-пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, къамаьл деш, моттиг эттай царна юкъе. Эттачул тӀехьагӀа из къамаьла йисте ваьлча, Жабраил малайко аьлар йоах вай пайхамара: «Масса вола пайхамар хьатӀавоагӀаш хьона зерат даь йисте ваьннав, хӀанз хьо дӀатӀаваха Ӏа зерат де дезаш ва цхьа пайхамар», аьнна. Амма бакъда хьол из везагӀа ва аьнна дӀатӀаваха везац хьа, из воккхагӀа ва аьнна дӀатӀаваха везаш ва хьо, Нухь-пайхамар ва из, аьлар йоах. Нухь-пайхамаро 950 шу даьккхад дунен чу. Вай пайхамар дӀатӀавига цунна зерат дайтар йоах Жабраил малайкас. Цигара миӀражал даь пайхамар сигала ваьккхав. Из пайхамар сигала ваьккха моттиг, Жабраил малайк кхы меттале дӀадаха йиш йоацаш, ший доазо белгалдаьнна, ший доазон тӀа сацар аьнна доагӀа. Вай пайхамаро аьлар аьнна доагӀа Жабраил малайка, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Жабраил малайка хилда: «ДоттагӀчо доттагӀа иштта вуташ хул», аьнна. ВорхӀлагӀа йолаш йолча сигален лакхе. Жабраил малайко аьлар йоах: «ХӀара тхох шийна доазо долаш да хьона, шийна доазо теха да хьона. Аз сайна оттадаьча доазол зункато Ӏоловзаш бола ког боарамехь со дӀадехьадоале, Дала дог даь дӀадохийтаргда-м хьона, са кхы да бокъо яц са, амма бакъда хьо Мухьаммад Дала бокъо енна ва, хьо дӀагӀо», аьлар йоах. Цигача Дала из пхи ламаз далар, Даьлаца къамаьл хилар моттиг вай хьехаяьй, иштта Дала дикален кхоачаваь пайхамар ва вай вар. Вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта пайхамараш дийна берах тара, уж бӀаргабайтарах тара, Дала «وبإطلاعه على الجنة والنار», Дала ялсмале бӀаргаяйтар йоах пайхамара, Дала жожагӀате бӀаргаяйтар пайхамара. Цу чу бохкаш бола нах бӀаргабайташ, цхьацца царна хинна долаш дола Ӏазапаш белгалдоахаш, иштта из моттигаш бӀаргаяйтай цунна дукха муӀжизаташ. «وقتال الملائكة معه», пайхамарца малайкаш, пайхамарца малайкаш цхьана тӀом беш, гӀазота латташ, цунца Бадрехь малайкаш десса пайхамар ва вай вар. Вай пайхамар Бадрехь, укх шера хӀанз Мадинате Ӏумрат де дахача хана цу Бадрехь даха хилар тхо ялх-ворхӀ саг. Из Бадрехь пайхамарга малайкаш десса моттиг, из лоам, кхыдола лоамаш цига дӀа мел вода вайна бӀарга ма дайнадий, Ӏаьржа лоамаш да, амма бакъда Бадрехь из малайкаш десса лоам цхьаккха кхерилг юкъе боацаш, лайса гӀум санна иштта Ӏажагӏа бесса, дӀахьажача дошо бессе хьо аргдолаш, цу бесса боккха лоам санна гу ба из латташ. Цу тӀа дессад уж малайкаш. Цу метте пайхамара гӀо а деш, пайхамар котта а воалаш, цу метте язбаь латт массо а пайхамар цу заман гӀазота лаьтта асхьабаш, цигача гӀазота боабаь болаш бола пайхамара асхьабаш дӀаязбаь, иштта ший хьалтеха хьокха Ӏооттаяь моттиг йолаш белгалъяьккха латташ я. Иштта цу метте, цу Бадрехь малайкаш шийна уллув долаш гӀазота лаьтта пайхамар ва из, малайкаш шийга десса пайхамар ва из аьнна, иштта хьехаву из. Дала шийна Къуръан денна пайхамар ва из, дийша воаццашехь, умми воллашехь, дешар ца ховшехь, яздеш воацаш, дешар ховш воаццашехь, Дала шийна Къуръан денна пайхамар ва из. Из цунна денна долаш дола Къуръан муӀжизатун белгало я из, ومحفوظ من التبديل والتحريف, Дала ший цу тӀара цхьаккха хӀама ца хувцаш, цхьаккха хӀама тӀера ца доаккхаш, Дала ше лорадеш, Къуръан шийна денна, из Къуръан йоккха муӀжизат йолаш вола пайхамар ва из. Кхы болаш бола пайхамараш тийна йолаш йола белгалонаш Дала укх дунен чура кхоачашъенна, дӀайоалаш юкъера, дӀайицлуш, дӀаяьнна, амма бакъда Дала вай пайхамара енна йолаш йола муӀжизаташ къематди хьадаллалца из Къуръан вайна юкъе хургда долаш, иштта къематди хьаотталца е дуне мел латтача хана из Къуръан юкъе хургдолаш енна муӀжизат я из. وجعل الأرض كلها مسجدا. Хьалха дӀабаха болаш бола пайхамараш тӀехьабарзаш болча наха Дала ламаз де, Ӏибадат де шоай моттигаш белгалъяьха хиннай. Цу заман шоай моттигаш хиннай, хӀанз вайна маьждигаш долаш санна, хьадаь латташ я, Даьла хьоахаве цӀенош хиннад, цун чухь мара царна ламаз де бокъо йоацаш, цун чухь цар Ӏибадат деш. Амма бакъда вай уммата Дала даь дика малагӀа да, вай уммата даь дика да, моллагӀча метта, укх моттиге, укх лаьтта, хьо миччахьа цӀенача метте дӀаэттача, ламаз де йиш йолаш ва хьо, парз ламаз де йиш йолаш ва хьо, суннат ламаз де йиш йолаш ва хьо, деррига лаьтта Ӏибадат де мегаш, ламаз де мегаш я, Дала вай пайхамара даь совгӀат да. Дала вай пайхамара даь совгӀатах да-кх пхьера ламаз далар. ولم يصلها أحد, из пхьера ламаз хьалха дӀабахача хиннадац, амма бакъда вай пайхамара денна ламаз да из. وبالأذان, моллал кхайкар вай пайхамара денна да, والإقامة, икъамат пайхамара денна да, وباستقبال الكعبة, хьажцӀен тӀаверзар пайхамара денна да, кхыболаш бола пайхамарий къиблат, цхьаболча пайхамарашка дукхагӀа белгалбоахаш вай из дийца дийцад, Байтул-Мукъаддасе дахаш долаш дола цӀа да, цу метте тӀабийрза ламаз деш хиннаб. Амма бакъда вай пайхамарга хьажцӀен тӀабийрза ламаз даьнна, из къиблат деннад. وبالصف في الصلاة كصفوف الملائكة, маьждиге ламаза цӀагӀа жамаӀатаца оттадеш дола мухӀараш, сигаленашкахь малейкий мухӀарах тара мухӀараш да уж, Дала вай пайхамара деннад уж мухӀараш, иштта мухӀараш де ламаза оттар. وبالتأمين, ламаз де бисмал дийша долча хана тӀехьа оалаш дола амин, тӀехьа оалаш дола амин. وبالركوع, рукуӀе дахар. Из пайхамара даь долаш долча совгӀатанах да. وبالجماعة في الصلاة, ламазгахь жамаӀат ламаз дар. ПӀаьраска дийнахьа рузба дар. ПӀаьраска дийнахьа дуӀан жоп луш дола сахьат далар. Духьа ламаз дар. Мархий бутт балар. Мархий бетта чухь шайтӀан гебаш тохаш хилар. Ялсмале мархий бетта Элчан уммата хозлуш хилар. Марха кхаьба болча наха, наьха багара хьайоагӀаш йола хьаж Далла гарга миска хьажал хоза хеташ хилар. Ше мел долаш дола хӀамаш пайхамара уммата денна да из. وبالاسترجاع, истиржаӀ деннад пайхамара уммата. عند المصيبة, сагага гӀайгӀа ма янгехь. إنا لله وإنا إليه راجعون яхаш дола, из цо аьлча Дала маьл луш долаш дола, из а пайхамара уммата деннад. وباللحد, саг дӀаволлаш хилча вай доаккхаш дола лахьд а пайхамара уммата деннад. Амма бакъда хьалха дӀабаха ахӀлу китабашта юкъе Ӏаш доацар мара лахьд денна хиннадац, лахьд къаьстта вай уммата денна да. Эггара хьалха шийна тӀера къематди хьадоагӀача хана, лаьтта дӀадоаддергдар ва из, лаьтта доаддаь, эггара хьалха хьагӀоттадергдолаш дола дегӀ вай пайхамара дегӀ да аьннад. Эггара хьалха хьакхетаргвар из, адам хьагӀоттадеш, Исрафил малейко зурам аьлча, цу оазанах эггара хьалха хьакхетаргвар вай пайхамар ва аьннад. Из махьшаре воалавеча хана 70 эзар малейк гонахьа долаш махьшаре воалавергва из аьннад. Махьшаре воалавеча хана тхьовра вай йийцача буракъ тӀехьа воалавергва из аьннад. Иштта хозагӀа дола ялсмалера духараш тӀадийха воалавергва из аьннад. Ший бе хоастам беш, Далла хоастам беш йола байракх ший бе йоаллаш хургва из аьннад. Дала цу байракха кӀал сацар долда вай. Ва Адам пайхамар, Адам пайхамар воацаш кхы мел волаш вола пайхамар а تحت لوائه, пайхамара байракха кӀал хургва аьннад. Вай пайхамара байракха кӀал. وأنه из إمام النبيين, масса волаш вола пайхамарий имам ва из аьннад, يومئذ, цу дийнахьа. وقائدهم, уж дӀабугар хургва из махьшаре, وخطيبهم, царна хутӀбат деш вар хургва из махьшаре аьннад. Эггара хьалха Дала шийна цу махьшаре суждане гӀо аьнна пурам лургдолчарех ва из. Эггара хьалха ший корта хьалъайбергбар ва из цу сужданера. Эггара хьалха Далла бӀарахьожаргвар ва из аьннад. Эггара хьалха Даьлагара шафаӀат хьадехаргда цо, Дала шафаӀат де пурам лургдар ва из аьннад цо. ДоккхагӀа долаш дола шафаӀат дергда цо, малагӀа шафаӀат дергда? Къематдийнахьа адама, адама еш йола кхел йисте яккха аьнна. Адамага хало мишта хургья махьшаре? Везан Даьла, укх махьшарера жожагӀате дага дӀадоахадалар тхо аьнна хеташ, иззал адамага хало хургья аьннад махьшаре. Амма бакъда цу дийнахьа пайхамара эггара хьалха деш дола шафаӀат, масса волаш вола саг юкъе воалавеш, Везан Даьла, акхар хьисап чакхдаккха яхаш, шафаӀат дергда цо, цу шафаӀатаца хьисап чакхдаргда йоах. وبشفاعته في إدخال قوم الجنة بغير حساب. Цу пайхамаро цӀаьхха шафаӀат дергда цо, цо деш дола шафаӀат мишта хургда? ВаллахӀи, хьисап доацаш, Везан Даьла, цу ялсмале бахийта яхаш бехаш бола нах, Дала валлахӀи хьисап доацаш ялсмале бохийтаргба цун шафаӀатаца йоах. Дала царех долда вай. ЦӀаькха шафаӀат дергда цо فيمن استحق النار أن لا يدخلها. ЖожагӀате чубаха хьакъ хинна болаш бола нах, Везан Даьла, цу жожагӀатена хьалхабахаш яхаш, царна шафаӀат дергда цо. ШафаӀат дергда цо ялсмале чубаха болаш бола нах, ялсмале чубаха болаш бола нах, Везан Даьла, цу ялсмален чухь кхы а даржашкахь лакхабахалахь уж яхаш шафаӀат дергда цо, Дала цун шафаӀатаца ялсмален даржашкахь лакхабоахаргба уж аьнна. وبشفاعتي, цӀаькха шафаӀат дергда цо, аьннад, فيمن خلد في النار, цӀаккха жожагӀате чура ара а варгвоацаш, жожагӀате чувахийта волаш вола саг, من الكفار, кераста нахах, أن يخفف عنهم, Везан Даьла, царна Ӏазап дайде аьнна, шафаӀат дергда цо, Дала дайдергда царна Ӏазап аьнна. Иштта пайхамарагахьа мел долаш дола хӀама вай Ӏодийцача дийца даргдоацаш, иззал Дала къахетаме вайта пайхамар ва вар. أول من يجوز على الصراط, сиртӀа эггара хьалха дӀатӀехьа варгвар ва из. وأن له في كل شعرة من رأسه ووجهه نورا. Цун кхоана доагӀаргдолаш къематдийнахьа керта тӀа, юхьа тӀа цун мел болаш болча чанаца лир доагаш Дала махьшаре воалавергва из, йоах цо. وليس للأنبياء إلا نوران, кхы болаш болча пайхамарашта ши лир мара дагар хургдац, амма бакъда пайхамара дегӀа тӀа хьа мел баьнна болаш болча чанаца Дала махьшаре лир доагаш воалавергва из, аьннад. Иштта веза пайхамар ва, тӀаккха вай цу пайхамарца пайда эца беза, пайда эца беза, укх бетта чу хӀара дийнахьа, хӀара вӀашагӀкхеташ йолча мажлисе пайхамарца леладаьча хӀамах цхьа хӀама хьаэцаргда-кх оаха, пайхамара гӀулакхах цхьа оамалах хӀама хьаӀомадергда-кх оаха яхаш, моттиг е еза вай. Пайхамара эггара дукхагӀа дийзар ший уммат да, Ӏаьлас йоах, пайхамар леча хана, сай лерг юхе дихьар аз цунна, йоах. Цо борт хьоадаьннадаь, цо фу йоах хьажа. Пайхамар юххера хьаарадаьнна ши дош дар: «أمتي، أمتي», аьлар цо. Везан Даьла, аз хьогара дехар сай уммат да хьона, Везан Даьла, аз хьогара дехар сай уммат да хьона, аьлар цо. ТӀаккха иззал пайхамара дукха дийза дола уммат вайна деза деза, бусалба нах ба уж безар. Бусалба нах безаш волаш вола саг пайхамар дукха везар белгало я из. Дала вӀаший дукха дезар, бусалба нах безар совдоаккхалда вайна.